が魂よ歌え日からイエスを褒めよ我が魂よ歌えその恵みゆえ嘆きを踊りに変え恥を取り払われた我が魂よ歌えその御業ゆえ Gerson主の光は闇の中に輝く決して揺るがない主を恐れる者主の光は闇の中に輝く決して揺るがない主を恐れる者姉が割れた者皆常しえに歌う天にがかざすられた喜び我が魂よ歌え光からイエスを褒めよ我が魂よ歌えその恵みゆえ嘆きを踊りに変え恥を取り払われた我が魂よ歌えその御業ゆえ 主の光は闇の中に輝く決して揺るがない主を恐れる者主の光は闇の中に輝く決して揺るがない主を恐れる者姉が割れた者皆常しえに歌う天に流せるされた喜び我が魂よ歌え日からイエスを褒めよ我が魂よ歌えその恵みゆえ主の恵みは常しえまで主の恵みは常しえまで主の恵みは常しえまで感謝しよう感謝しよう One more 感謝しよう You sing so good and you clap in time みんなの歌い声とっても上手でみんなよく手を鳴らすこともできてますねタイミングがいいです and the other thing I appreciate the smile on your faces またみんな素敵な笑顔でいることとっても嬉しいです Because when we praise God He doesn't want to see frown He wants to see smile神様を賛美しているとき神様は私たちの笑顔を見て喜びますね Smile on our face and the smile 心からの笑顔も必要ですね This last song is one of my favorite worship songs to do 次歌う歌は本当に気に入り賛美です And at my funeral this is one of the songs I want people to sing
自分の葬式の時これを歌ってほしいんです。 And it's called 10,000 Reasons. 1万の理由と言います。 And in Japan, there are 10,000 translations. で日本にはですね1万ぐらいの翻訳があります、この歌の。So this is the one that I know. 私は知っている翻訳はこれから歌います。 And we'll sing this song, Japanese and English. バイリンガルで歌います。我が魂主を褒めよう清い皆を心込めて歌う聖なる皆を Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name.夜がけ朝日昇る日も主をたたえるこの人生何が起ころうと夕暮れにもたたえる我が魂主を褒めよう清い皆を心込めて歌う聖なる皆を Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. 我が魂主を褒めよう清い皆を心込めて歌う聖なる皆を Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name.
time has come. Still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Forevermore. 我が魂主を褒めよ清い皆を心込めて歌う聖なる皆を Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. I'll worship Your holy name. God, I worship Your holy name. Thank you for singing this morning. 一緒に歌ってありがとうございます。 Sit down. どうぞお座りください。 And we'll go ahead and invite Skip. はい、スキップさんどうぞ前に来てください。 Yeah. So we've known each other since 2018 or 19 18 or 19, Machida in Machida, right? at McDonald's. Yes, we met at McDonald's in Machida. 2018年か19年のマクドナルドの出会いです。 And we had a great meal Tokyo no Machida together, right? Shiba We had a happy meal together. Short, you know, it's like 30 minutes. で Yes. その時30分ぐらいいろいろ話し合って、 And since then we've become good friends. でその時から友達となって、 Maybe one reason why we become good friends is because we both look Japanese and we can't speak the language. 多分友達になった理由はどっちも日本人に見えるのに日本語ができないという理由かもしれません。 But well, jokes apart, he has a big heart for Japan, でも本当に日本を愛するそういう心があります。 and it's very encouraging to hear his story でスキップさんのストーリーを聞いて毎回励まされます。 and how he wants to live to use his life for Jesus. で自分の人生、自分の持っていること何でも神様のために使いたいという心を見て励まされます。 And also, God has used him in a great way for this church plant to get started as で well. またこの教会が開拓するために神様もスキップさんの人生を用いてくださいま So した。 thank you, Skip. ありがとうございます。どういたしまして。 So let's welcome him. 歓迎しましょう。 I want to tell you a little bit about my story. 僕のストーリーについて今日は話したいと思います。 I was born in Chicago, Illinois in 1952. シカゴに1952年に生まれました。 I'm old. 僕はおじいちゃんです。 And growing up with a Japanese face shortly after the end of World War II was not very popular. 第二次世界大戦のすぐ後に日本人の顔で生まれ育つことはあんまりありません。 America and American people were so angry at Japan. The music's coming on again. アメリカ人の方たちは日本にすごいその時怒っていました。 And so my parents made the decision to raise me as an American. だから僕の両親は僕をアメリカ人として育てることにしました。 Again, the reason why Americans were angry at Japan was because of Pearl Harbor attack. でアメリカ人が日本に怒っていた理由は、So my parents gave me very little exposure to things Japanese. なので僕の両親は日本の文化についてあまり触れさせてくれませんでした。 Very little Japanese culture.
日本の文化はあまりありませんでした。 I did not go to Japanese school. 日本の学校にも行きませんでした。 My parents, the Niseis, they would go American school and they would also go Japanese school. But Sanseis, American school only. 僕の両親は2世で、彼らはアメリカの学校にも日本の学校にも行ったんですけど、僕3世は日本の学校には行きませんでした。 But I did manage to learn a couple of Japanese words. でも、いくつかの日本語の言葉を学ぶことはできました。ダメ、ダメ。危ない。危ない。Yeah. We've all heard those words a lot when we were children. よくその言葉聞きましたね。And I did not have Japanese friends. で、日本の友達もいませんでした。 My high school was very big, 4,500 students. 僕の高校はとても大きくて4500人も生徒がいました。 Totemos, oki desu? Okay. And at my school, we had 10 Japanese. で、学校にはでも10人の、日本人がいました。 8 were boys. 8人が男の子でした。 One was my sister. で、1人は僕の妹でした。 So I never got to date Japanese girls. だから日本人と付き合うことはできたことがありません。 So basically, I'm a white guy, I'm a white person with a Japanese face and a Japanese name. だから僕は白人だけど日本人の顔があって日本人の名前です。 But I'm grateful for the way my parents raised me でも両親が僕を育ててくれた方法にはとても感謝しています。 because they prepared me to be a responsible and productive adult. なぜならとても、いい大人として準備をしてくれたからです。 That sounds Japanese, doesn't it? とても日本人的な考え方ですね。 But there was one thing that was missing in my childhood. でも僕の人生には何か一つ足りないことがありました。 My parents had no interest in spiritual things. でも僕の両親は、信仰などについて全く興味がありませんでした。 And can you put up the picture of my family? Yeah, there. これが僕の家族です。 There's Grandpa Sawa, Grandma Sawa. あちらにいるのが僕の祖父母です。 And that's me with the tie, the cute boy with hair. で、あそこのネクタイをつけているのが僕です。 My grandparents were practicing Buddhist. と僕の、祖父母は仏教でした。 In the dining room, they had a butsukan. で、ダイニングルームにはその仏台がありました。 And every Sunday, they would go Buddhist temple. で、毎週日曜日には仏教のお寺に行きました。 And one Sunday, one time, they took Skip そ to れ the で Buddhist temple. ある日曜日に僕を連れて行きました。 And this is what I remember. で、これを覚えています。 It was long. とても長くて、 It was all in Japanese, すべて日本語で、 and it was boring. とてもつまんなかったです。I remember sleeping on the pew. 寝てたことも覚えています。 That was the extent of my exposure to spiritual things when I was a child. で、なので、育った時に信仰に対して、触れたことはそれしかありませんでした。 But there was something missing in my life because my parents had no interest in spiritual things. I had become an atheist by the time I went to high school. でも両親は全くそういうのには興味がなかったので、高校の時には全く信仰がありませんでした。 I did not believe in God. I thought God was make-believe. 神は存在しないというお考えを持っていました。 He was imaginary. 想像のものだと思っていました。 But one afternoon in the high school library, I had a conversation with my friend Patty Hunter. ある日、学校の図書館でパリー・ハンターという会話がありました。 Actually, it was more like an argument, a debate. 会話というよりかは言い合いでした。 And we talked about the existence of God. 神の存在について話し合いました。 I'm an atheist. Patty is a Christian. 僕は無信仰だけど彼女はキリスト教です。 Patty really didn't state a good case for God. あまりいい、Did not. あまりいい理由を持ってはいませんでした。 But at the end, she had the guts, the courage to ask one simple question. でも最後には勇気を持ってある一つの質問をしてくれました。 She said, Skip, why don't you come with me to church on Sunday? スキップ一緒に教会に来てくれないかと聞かれました。 I didn't really want to go. But I guess I was curious. 僕はあまり行きたくなかったけどちょっと興味を持っていました。
And back then in high school, I was a musician. 高校時代の時には僕はミュージシャンでした。 So I walk into the church building. だから教会の中に入ってきました。 And I look at the auditorium. I look at the stage. そして入った時にステージを見ました。 No drums. ドラムはありません。 No bass guitar. ベースもありません。 No electric guitar. エレクトリックギターもありません。 I didn't like the music. あんまり音楽は好きではありませんでした。 And this service was in English. でこのサービスは英語でした。 But there was so much that I did not understand. でも理解ができないことがばっかりでした。 It was very strange to me. すごいとても変な、経験でした。 So at the end of the service, I decided in my mind, no, I don't like this. I'm not coming back. だから礼拝が終わった後に僕はもう戻ってこないと決心しました。 But for some unexplainable reason, guess where I was at the following Sunday? でも意味もわからない間に実はどこにいたでしょう。次の日曜日どこに行ったでしょう。 Where did I go the next Sunday? どこに行ったかわかる人いますか？ Any guess? He say church? そう教会 Manny, all right. 次の日曜日も教会に行きました。 Yeah, he saw my notes. メモ見られちゃった。 I went back to Patty's church. And for the next 6 months, Sunday after Sunday after Sunday, I went to Patty's church. でその次の6ヶ月間毎週礼拝に行きました。 And little by little, I could sense God chipping away at the barrier around my mind and the wall around my heart. そこからちょこちょこ神が僕の中に入ってきてくる感じがしました。 And after 6 months, I became a Christian. 6ヶ月後にはクリスチャンになりました。 I accepted Jesus Christ as my Savior. 神様が救い主だと受け入れました。 And that's why I'm here with you today. だから今日は皆さんとここに立っています。 I experienced a great miracle. 神様の奇跡を経験しました。 I wasn't looking for the living God. 別に神を探してたわけではありませんでした。 Like maybe Akira was looking for living God. アキラは探したかもしれないけど、 I was not, but the living God was pursuing Skip Tanaka. でも神様が僕を見つけてくれました。 And that's the unexplainable reason. でもそれの理由は分かりません。 Let's go ahead and put up the Bible verse. This is one of my favorite verses from the Bible. It's from the book of Psalms, chapter 37. これは僕の大好きな、聖書箇所です。 And it's very simple. とてもシンプルです。 Delight yourself in the Lord, and He will give you the desires of your heart. 主を自らの喜びとせよ。主はあなたの心からの願いを叶えてくださる。 Let me say it one more time. Delight yourself in the Lord, and He will give you the desires of your heart. 主を自らの喜びとせよ。主はあなたの Of the power and the promise of these words. 僕はこの言葉の、証拠です。 Over my 72 years of living, I have received so many blessings from God. 72年間の人生の間、神からいろいろ与えられました。The first one is the gift of my mother and father. Gift of my mother and father. 一つ目は僕の両親です。 I didn't choose my parents, 別に僕は両親を決めたわけではありません。 but it was a great gift because they loved me, they took care of me, and they raised me to be a productive and responsible adult. でも、彼らは僕を愛してくれたし、大切に育ててくれたので、神様からのとても大切なプレゼントです。 I've been married 52 years, 僕は52年間結婚しています。 and I have 2 adult children. 2人の大人の子供がいます。 And when they were little kids, they were pretty good kids, but we disciplined them. ちっちゃい頃はとてもいい子たちでしたけど、ちゃんとお仕置きもしました。ダメ、危ないと言いました。But they were really good kids and really did not get into serious trouble. So that was a blessing. でもとてもいい子たちであまりトラブルは起こさなかったので、それも、とてもいいことでした。And they don't call dad and ask for money. で電話してお金ちょうだいとも言ってこないので、それも良かったです。And they gave me the gift of 4 grandchildren. で4人の孫も与えてくれました。 And I love being grandpa. でおじいちゃんでいるのはとても、大好きです。 And one of the great gifts, one of the great blessings from God is the way that He worked in my business.
であとは、神様が僕のビジネスで働いてくれたこともとても大切なブレッシングです。I'm going to share with you a little bit of my story about my work. 僕のビジネスについて少し話したいと思います。And this trip, I got to speak at the Osaka International VIP, which is a Christian business association. 日本にいる間に大阪にあるキリスト教のビジネスの団体で話すことができました。And I've been trying to get on the program there at VIP for 6 years. で6年間そこで話す機会を探していました。And finally got to do a program last week. そしてやっと、先週することができました。See, that's one of the things I learned from business, how to be persistent ビジネスで学んだことは、and not give up. しつこくこうやってYeah. そう諦めないことを学びました。Go to the next slide. Yeah, Matthew 25. Now, this is the parable of the talents. Sorry. Parable of the talents. Parable of the gift from God. これは神から与えられたものです。And I'm not going to read the whole thing. It's long, but you may want to read Matthew 25 on your own. The bottom line, the main point, the big picture, the big idea is this. God saying, well done, good and faithful servant. マタイ25はとても長いのでちょっと自分で読んでください。でも最後にこう書いてあります。良い忠実なしもべをよくやった。So those are the words that I want to hear from God at the end of my life. だから僕の人生の最後にこの言葉を神から聞きたいです。See, as a businessman, I have a goal. That's one of the goals. ビジネスマンとして最後にゴールが欲しいです。Let's go to the next picture. This is the front of a golf club of the driver. これゴルフクラブのドライバーの前の写真です。Anybody play golf? ゴルフやってる人いますか？ Okay. Golf is a great game. It's frustrating, it's challenging, but just like everything else in life, technology has really helped the game of golf. ゴルフはとてもたまに腹立つけどとても楽しいゲームです。Right here, that's the toe by the shaft. そこ指しているところがtoe. Yeah, toe. つま先 Yeah. つま先です。And when you hit the ball, I'm sorry. That's the heel. かかとです。Heel. And when you hit the ball on the heel, it doesn't go very far. It goes left, and it hurts. そこにボールが当たるとあんま遠くに行かないし左に行ってしまいます。Okay, and then over here is the toe. でそこがつま先です。This is the toe. And when you hit the ball on the toe, it goes a little farther, it goes a little higher. It tends to go to the right. でそこにボールが当たると結構遠くに行くんですけど上の方に行って右の方に行ってしまいます。This is called the sweet spot. でそこがスイートスポット、いいとこです。When you hit the ball in the sweet spot, several things happen. でそこにボールが当たると、たくさんのことが起き The ます。 ball goes high. ボールが高く上がります。It goes far. とても遠くに行きます。 It goes toward the target. そしてターゲットに向かって行ってくれます。 Something else. そして You don't feel it. It's effortless. あまり、悪い感覚がありません。 And one other thing when you hit the ball in the sweet spot. そしてもう一つが If you had your eyes closed and you hit the ball, you could tell from the sound that you've hit the sweet spot. 目をつぶって、振ってそこに当たったら音だけであそこに当たったんだなってわかります。 And God revealed the sweet spot for Skip Tanaka in my business. でこの、ゴルフのこのドライバーのいいとこが僕のビジネスにも与えられました。 But it wasn't overnight. でもすぐに起きたわけではありません。 It took a long time. とても長い期間で起こりました。 The first 20 years of selling insurance, it was hitting the ball on the heel and on the toe. 最初の20年間保険をやっていた時はかかととつま先に当たりました。 Very rarely did I hit the sweet spot. その真ん中に当たったことはあまりありませんでした。 Because this type of insurance sales was not a good fit for me. あまり僕に適した、ビジネスではなかったからです。 But in the second half of my career, a miracle took place. God revealed what changes I should make in my business. でもその後に神様が奇跡を起こしてくれました。僕のビジネスに何がいいかを教えてくださいました。 And
the following thing happened. And it wasn't overnight. Again, it's a long process. すごい期間だったんですけど、あることが起こりました。I changed my business, and I started to focus on working with Japanese automobile part manufacturing companies in America. でビジネスを変えて、日本の、車とかの Yeah, Kuruma. 車とかの会社で働き始め Yeah, in United States where I live, lots of car manufacturing, Honda, Nissan, Toyota. アメリカではたくさんの日本の車の会社があります。And to supply those plants, there are all these tier one automotive parts manufacturing companies. でそれらの車を作るためにはたくさんのパーツが必要になります。And God revealed to me that's what I should be doing. I should target these companies. で神様は僕はその会社をターゲットにした方がいいよと教えてくださいました。And then I had to change the product and services. So I made a change in my business model. ビジネスモデルも変えることになりました。Okay, I know that's not important to you. That's not exciting to you. It was exciting to me. あなたたちにとってはあんまりこれはなんか楽しい会話ではない話じゃないかもしれないけど、僕にとってはこれはとても大切な話です。But this is the result. でも結果はこういうことです。Instead of working 55, 60 hours a week, little by little, I started working fewer hours. 50年間60、長い間たくさんの時間で、働いてたんですけど、だんだん働いてる時間が少なくなってきました。Is that good? それはいいことですか？ Yeah, that's real good. And then something else happened. My income, little by little, slowly started to go up. で、働いてる時間が少なくなってる間に給料も上がってきました。And the last 10 years of my business, it was like a rocket ship. I mean, the income increase was tremendous. そして最後の10年間はもうロケットのように高くなりました。God revealed and put me in the sweet spot for my business. 神様は僕にこの、真ん中いいところを人生に与えてくれました。And just like when you hit the ball in the sweet spot, you don't feel it. で、そうさっき言ったように当たるときにあまり感覚はありません。Another major change took place in my business. もう一つの、大きな、変化が僕のビジネスに起こりました。I was having fun. 僕 I は was enjoying work. 僕は仕事を楽しんでいました。It's more fun when you're doing something you like to do. 自分の好きなことをやるときの方が楽しいです。It's kind of like playing music. 音楽をやっているときと同じですね。And it's more fun working fewer hours and making more money. お金をたくさん作って働いている時間が少ないのも楽しいです。And I'm so grateful for that because here's the result in the rest of my life from that. それに感謝しているのは、今の結果に基づきます。I had more time to serve in the American church. で、それが、その結果は僕が、教会にもっと奉仕できるようになったからです。Because at that same time in the American church, a major change was taking place. アメリカの教会には同じ時に、大きな変化が起きていました。Drums in worship service, bass guitar, electric guitar. 賛美にドラムや、ギター、ベースギターが入りました。I could start to use my rock and roll experience and use it in the church. To 僕 serve の God. ロックの経験を教会に、取り入れることができるようになったのです。In the sweet spot again. またこのいいところが当たりました。And then I became part-time worship band leader in the American church. そしてアメリカの教会で、賛美のリーダーになることができました。And I didn't want to be paid. I did this as a volunteer because I wanted to do this. I was in the sweet spot. で、これはボランティアとしてやりたかったからやったことです。And then in 2015, I sold my business. そして2015年に僕のビジネスを売りました。And that was a tremendous blessing because I had time and money. で、それをやったことによって、お金も時間もできました。And in 2015, after selling my business, I came to Japan for the very first time. そしてビジネスを売った後に2015年に初めて日本に来ました。And I came as a tourist. 最初は観光客として来ました。And I came for like maybe 10 days. 10日間ぐらいでした。I wanted to do all the tourist things. 観光客がいろんなことをしたかったです。Imperial Palace in Tokyo. 皇居に行きたかったし、Mount Fuji. 富士山を見たかったし、 And A-bomb Dome in Hiroshima.
広島の爆弾のところにも行きたかったです。 I never expected to come back to Japan again. また日本に帰ってくるとは思っていませんでした。 In America, we would say one and done, one time. アメリカでは1回やって終わりっていう言い方があります。 But God had another sweet spot to reveal to me. でも神様はもう一つのこの、スイートを準備してくれていました。 I asked a missionary friend if I could sing in a church service. ミッショナリーの友達に、教会で歌えるかを聞きました。 And I was able to do that. それができました。 But the big change, and you can relate to this, I was asked to speak at a high school class in Heguri, in Nara. で、奈良にある、学校で話してほしいと聞かれたことがありました。 I didn't want to do it because what would an old man want to say? What could an old man say to teenagers? 僕は別にティーンエイジャーに何を話せばいいか分かんなかったし、やりたくはありませんでした。 So reluctantly, I spoke to the high school class at Kansai Christian School, KCS. でも、関西クリスチャンスクールで、話すことになりました。 And that changed my life. それで人生が変わりました。 God was revealing another sweet spot もう一つのこのいいところを与えてくれました。 because the connection that was made between Skip Tanaka and high school students 僕とその高校生たちとの関係でその人生が変わりました。 touched my heart. 僕の心に触れました。 And that was the beginning, the genesis of my Japanese ministry. そこが僕の日本との、ミニストリーの始まりでした。 So now I come to Japan every year. なので今は毎年日本に来ています。 And since 2015, I've missed 1 year, 2015年から1年しか、来てないことがあります。 2021, because of 2021 COVID. 年です。コロナのせいです。 I was here in 2020 in January, and that's when COVID started. I wasn't sure I was going to be able to get back in the United States. 2020年の1月に来たので、その時にちょうどコロナが始まったのでアメリカに戻れるかも分かりませんでした。 And like my business, when I started doing Japanese ministry in Japan, short, very short, 1 week, 10 days. 始めた時はまだ10日間とかだけでした。 But little by little, it kept growing. My network keeps growing. I meet people like Fabio. でだんだんとネットワークが広まっていって、ファビオさんみたいな人にも会いました。 God just keeps giving me more people to meet, でた more くさん churches to. 神様はたくさんの人を与えてくれました。 Like yesterday, I was at Nagasaki Baptist Church. で昨日長崎バプテスト教会にいました。 Karen came to a concert here last year, and she told me about that, and so she set that up. So that God keeps growing the network. で先週カレンさんが来てその教会について教えてくれたので、神様はたくさんの出会いを与えてくれてネットワークを広めてくれています。 That's what happens when you're in the sweet spot. そのスイートスパートにいるとそういうことが起きます。 And now, when I come to Japan, 5週間. 今日本に来ると5週間日本にいます。 And this trip, I went to Osaka, Tokyo, Chiba, Moriyama, Nagasaki. 長崎、大阪、奈良、千葉、東京、森山。 Yep. And this trip, I could have actually stayed 6 or 7 weeks, but 5 weeks is good for me. 本当は6週間、7週間入れたんですけど、5週間で十分です。 My suitcase isn't large enough to carry clothes for 7 weeks. 7週間の服を持つ、スーツケースは持ってません。 But I'm so grateful that I get to use a lifetime of experience. で僕の人生の経験を使うことは本当に栄光。 I've been playing rock and roll guitar since I was 13. 13歳からロックをしています。 60 years of music experience, and I get to use it in the church. 60年間のこの経験を教会で使えることは本当にいいことです。 That's wonderful. Okay, and then my business experience. でビジネスの経験は I learned how to prospect, how to network, Net- how to find future customers. ネットワークや人の見つけ方を学ぶことができました。 I do the same with Japanese churches. でそれも日本の教会で使っています。 Now, I still get the word no. たまに、いいえって断られることもあります。 But through networking, learning how to network,
I meet people like Fabio. でもネットワークの仕方を通してファビオさんみたいな人に会うことができます。And Fabio went to a convention, missionary convention in America. ミッショナリーの、なんか集会みたいなのに行ったことがありました。And he meets my friend Reggie Hunley. そしてファビオさんは僕の友達に会いました。And I don't know why you went to his booth because you weren't interested in pension plan. でファビオさんがなぜ彼のブースに行ったかは知らないんですけど、But Fabio and Reggie talk. でも彼と僕の友達は話しました。 Reggie tells me about Fabio. それで僕の友達はファビオさんについて教えてくれました。So Fabio and I have McDonald's lunch in Machida. なので、マクドナルドで会うことができました。See, I'm using my lifetime of business experience 人生のビジネスの経験を使ってこういうことができます。 and applying it to Japanese ministry. そして日本のミニストリーに使えています。 And I get to do music here in Japan, but then also Japanese churches in America. でも日本で音楽をすることもできるんですけど、アメリカにある日本の教会でも、やっています。I'm so grateful that God has revealed the sweet spot to me so many times, in so many ways. で神様が僕にこのスイートスポットを与えてくれて本当に感謝しています。Now, one other thing that I need to share with you. 一つ皆さんに共有したいことがあります。I'm not perfect. 僕は完璧ではありません。My life is not perfect. 人生も完璧ではありません。 I mean, it's been a good life. いい I'm 人 very 生でした fortunate, けど、 but not perfect. でも完璧ではありません。 I still experience failure, 失敗を犯すこともありますし、 disappointment, heartache. なんか傷ついたりすることもあります。 I make mistakes. 失敗することもあります。 Sometimes people don't treat me well. 優しく接してくれる。 Sometimes I don't 接して treat くれることもあります other people well. 僕も他の人に優しく接しないこともあります。 So we are not perfect people. Even though we become Christians, we accept Jesus, 私たちはクリスチャンになっても完璧ではありません。 we still have imperfection. 完璧じゃないところがあります。 But the nice thing, we have megumi. でもいいことは恵み、グレイスがあります。 Our God, the living God, is the God of second chances. 私たちの神様は、第二のチャンスを与えてくれる神様です。 When we screw up, He forgives us. 失敗しても許してくれます。 He loves us. 僕たちを愛してくれます。 He still cares for us. 私たちのことを思ってくれます。 Even though sometimes we don't deserve it. 私たちがそれにふさわしくない時も。 And so my dream, my hope, my desire for you, 僕のあなたたちの夢は that you would come to know the living God, 神様についてもっと知れることが僕の夢です。 that you would accept Jesus Christ as your Savior, 神様を救い主だとして受け入れることです。 that God will reveal the sweet spot in your life, あなたたちの人生にこのスイートスポットを与えてくれることが僕の夢です。 and then you would take the gifts, the blessings that God has given you and put it to work to serve Him, to serve other people. 神様が与えてくれたものを、教会に、使えるように。 So thank you for letting me share. 神様は素晴らしい。シェアしてくれるチャンスを与えてくれてありがとうございました。God is good.